Shalom akadongan sapor siaon martangiang mahita. Mauleate Tuhan husok bahon rohanami tuho di bagasa tikion. Di lokoro di hami asini roham dohot haluaon. Na pinatupam marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nuaing Tuhan naing tangiron nami mahatami nagabi bohali partodion nami. Sa lehom maturo haduk pikiran nami damemi dinalahu majakon hatami. Holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Dimana tersurat sian buku pesalmen bidu 24 ayat 1 ayat 7. Songron ma didok disi. Ede sian aka anak ni sikora. Dengkan nai aka inganami ale Jehovah Jebaot. Pola do langan jala maras rohaku di bahil lungunna di aka alaman ni Jehovah. Marulopolop do rohaku dohok sibuku tu debata na mangului. Gari apori jupanga jabu. Jala leang-leang dapotan asarna bahen inganan ni aka anakna. Madok akalanggata pamilia tuho ali Jehovah Jebaot, rajaku doho debataku. Martua maaka na mangingani bagasmu, sayhodo pujion nasida. Martua mahalak ia di bagasako hagugoonna, ia rohana sida di bagasan manuju dalan natigor. Aka naubolus rura partangisan, ibana do di bahen mualna, gabi maruli pasu-pasu nasida olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon sihol ni roha na bagas tu debata. Topik ni hata ni Tuhanon sihol ni roha na bagas tu debata. Huria ni Tuhata ede pesalmen manang didok may mismor di bagasan hata Ibrani. Manang didok mismor marlapatan ede mardongan uning-uningan. Edelaho mamuji goar ni debata, na dipasahat di bagas joro ni debata. Dipasahat do edelaho mamuji goar ni debata. Ala denggan basana dohok sude akanau pinasahatna tuganuk ruasna. Songoniman nang di pesalmen 24 didok ede sian akka anak ni sikora. Ima kaum Lewi na martugas laho menggubasair manang lagu na laho si pasahatono di bagas joro ni debata. Adong do piga-piga padapok ni akajol mataringot ise do ulaning na manurat edeon. Alay boy do taida na adok kemiripan ni pesalmen 24 dohok pesalmen 63 na sinurat ni si David. Siap piga-piga padapoti didok do ala naung laho si David sian hutana binahin ni pangalaho ni siap salon anak nai. Laho maibana siap kutanai. Lungumma rohana manadikko kutai. Dang ala ni tininggal honon na harajaon na. Alai disiala ni pangalaho ni geleng nai. Gabidao ibana siap kutana badia. Huta inganan ni akajol mana makasiholhon debata. Di bagasar parsaurat dohot ibana. Songoni masihol ni roha na manurato pesalmenon dibahig gabi daw ibana siya joro ni debata. Gabi tubu masihol ni rohana laho mulak muse tuhuta na badiyai. Naing muse ibana jonok tu joro ni debata. Naing sihol rohana bongot tu bagas joro nai laho mamuji guarna. Alai situasi pemberontakan ni akapar jahat ubahid dang boy dope ibana mulak tusi. Di hati dako par pesalmenodo naing taruli dope ibana laho makirim tu debata di bagasan ede pamujionna asa boy jono tu joro ni debata. Naing do ibana songon aporik na tarbahen marasar di bagas joroi. Jala marpinop pardisi asa gabi songoniman yan ibana maringana di bagas joroi. Jala ganup ari totong jono ibana tu debata. Sada do sihol ni rohana martangi yang mangido gogo siya debata. Laho madalani si taunonna. Jaladang dipangidohon ibana asa mate akana jukka di ibanai. Alai dipangidohon ibana do asa marhite akana maoli di ngoluna. Unang manyan lamdao ibana siya debata Jehovah.
mana naik tabereng marhite turpukon. Na parjolo totong sihol roha jonok tu debata. Nama dok masihol dihadirion ni Jahoba. Dido dison masihol do rohaku tuak ka alaman ni Jahoba. Diso masay takas do di patuduho panuratodo songon dia bagas ni sihol ni rohana tu hadirion ni Jahoba. Lo bisian nasa na asing. On manggobarho sihol ni rohana bagas asa jonok tu debata. Gari apori peju pangajabu jala leang-leang dapotan asarna bahin inganan ni akanakna. Akai pe boy do dapotan inganan manang perlinggoman jonok tulanggatan ni Jahoba. Tudosa doon na patuduhon nang akana tinopa na me jala na me pe adong do inganan na diadopan na. O maggobarhol las ni rohani akana miya dibagas ni debata jala totong mamuji ibana. Madok akalanggata pamilia tu Jahoba Jebaot ima rajata doho debatata. Takas do tutu ai manang di dia pe debata maringan di sido inganan nasonang. Hatuaon na sasitong na pe jupang do molomia di labung ni Tuhani. Jala di parhatopot panuratodo molo taida di ayat 11 di biduon ai dumengkad do sadari dia ka alamamu sia 1000 ari na asing. Tagonado di pangido rohaku si jaga pitu au di bagas ni debataku asa maringat dia ka udung-udung ni parjahat. Napaduahon hatuaon ni nama meleho diri tu debata torus memuji-muji Jahoba di somma patuduhon las ni rohai dada sai hola di pakilalaan alai doho doi di patuduhon marhite pabahenan memuji debata ai halak na martua ima halak na totong satia mamuji debata di sude partikian. Sihol ni roha lahonako tu bagas joro ni debata. Hatuau ni jupang do di pardalanan ni ngolu partodion. Di pardalanan ni hapur siaon na digohi sihol ni roha laho manada doho pajonoko diri tu debata. Jupa kita do hagogo o di bagasa debata. Ima hatuau ni halak na marlas ni roha dada ala ni gogona. Alai mangasaho gogo ni debatado. Napatuluho di bagasan hagogoon madalani rura partangisan manang parnguluan. Hurian itu hatta dinaubolusihi ta Jahoba do tabahin mualta. Haroroan ni saluhut narikot di ngoluta. Sai sarihonon na do hita hobar tulomona. Ibana mana say totong tapangasahon madalani ragam ni natabolus di ngolutabi. Taingok ma. Aidang di baga-bagahod debata ngolu naso ado kasusaan ala ibana do mualta laho madalani i na paubahon hasusaan manang rura partangisan gabi marmual o mataringo tu songo dia debata boy mamake hasusaan laho mabahe lam tubuh haporsiaon gabi maruli pasu-pasu akan haporsiai makilalahon hagogoon nay baru ay lam margogo mamardalan akana mangasaho debata hamaoloni dada mabay galena sida alay lam tugudo haporsyaon na akadongan sa haporsyaon takas matapeop hata ni Tuhano dingulutta na mangodolho tuhita asa adong dihita sihol ni roha na masay bagas tuhadirio ni debata ay jupak katuaon manang jolma na martua dohita akana marsaur dohot ibana. Jala unang neyang rohata mangalaosi ari parmingguoni sorohita tubagas joro ni debata hola piga jom mahita disi gadi ada tahe didok di hatani Tuhan di ayat 10 sadai ay dumengkat dosa dari dia kealaman ni Jahoba sia 1000 ari na asing mangodol ho tumibo hina arga ni parsauran dohok debata jala taleho matotong ngulu taon songon halak na porsia hita songon inganan ni debata dang behola bagas joro na bersifat fisik manang bangunan na siap batu pasir semed do akan asing alai doho do pamatang ni na porsiai manang hita akan na porsia ima songon batu na mangolu inganan ni todi parbadia amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung nunga takas be hutangi ho kami hatami
na panguluhon ngolu partodion nami di mana madok asa marsihol ni roha hami di bagasa roha na bagas tu debata, asa marsihol ni roha hami di bagasa roha na bagas tuho ali debata. Sai pargugoi mahami di bagasa todimi lau patu pahoni, asa totok kami Tuhan roh memilih diri tu adopamu di bagas jorom, jala hadirion nami gabe pelian na mangulu di adopamu, ale amang pardengan basa, satu tangamu mahami natu mangihon hatamon, manang didia pehami maringana saluhutna, ho mana madongani hami, jala saise sama Tuhan akadu sa pangalason nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.